shanhte IC ngu ai hpa na awng dang ai. Kyu hpyi na hpang ai re majaw, shanhte awng dang ai re da. Dai ni shi a mungdan de dinghpring ai lam hpe shawng tam ga. Ndai gaw ngwipyaw tsi re, dinghku ngwipyaw tsi re, lu sut lu su ai tsi kaba langai mi re, chyeju tawng, lungseng tawng hpe lu da ai mahkrun rai nga, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga u, ngu ai anhte ga si gaw, anhte a matu gaw, dinghku ngwipyaw tsi, nawku hpung ngwipyaw tsi, amyu matu mara ngwipyaw tsi kaba rai nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang a mahkrun hku sa ga, tsawra ai madum sumhpa manaw manang ni hpe mung, Chit San Maung hpe yu nna, ngai mung n-gun la ai, ngai mung dai ni lu galaw hkra ai na, ngai shakut nga ai. Dai ni daram ni, bank ni hte ngai dum nga ai. Ma ni hte nna, jahpawt shana lu shakawn ai, pa shagu nawku jawng gaw, Chyum laika hti ai mahkawn shakawn ai lam, lu galaw wa lu. Ndai lam mahkra gaw kata kaw rawng ai majaw byin wa re. A hpung sara re majaw, dai hku n rai, ngai hpung sara n re. Karai Kasang magam gun na gaw bum sanit nga, Seven Mountain ngu ai anhte yawng na ga, ngai ning malawm na re, ngai hte ngai n bung. Mungga sharin la na, Chyum jawng nna sha Karai Kasang magam gun gaw, nang chye education ngu ai hpaji lam, government ngu asuya magam bungli galaw ai marang e Karai Kasang hpe mai daw jau, mai naw. Nang galaw ai magam bungli gaw Karai Kasang ra ai magam bungli, mahkrun kaw hkawm sa ai, galaw taw ai, kangka hkra galaw na sha ahkyak ai. Entertainment ngu ya, tinset mu, lam magup mai hku re. Media ngu video kayat nga i, ndai ya dai ni anhte dai ni media majaw ya anhte tsun taw ai yawng na ai mung media majaw, ndai hte Karai Kasang magam bungli mai galaw ai. Bum sanit hpe galoi mung myit dum ra ai, Seven Mountain hpe ma anhte myit dum ra ai. Chyum jawng lung na sha Karai Kasang magam gun ai baw n rai nga ai. Gumhpraw lu ai wa law law jaw da, matsan chye dum ai wa matsan dum ai magam bungli hpe law law galaw, karum shingtau magam bungli law law galaw, karan kachyan ya wa, hkaw tsun ai wa, shi dai kaw atsam rawng ai rai yang, talent nga ai rai yang, dai hpe galaw, chyum mungga hta nan tsun da. Tsawra ai madum sumhpa, music hpe sharawng ai mahkawn hkawn ai musician ni e, anhte ni gaw Karai Kasang a mahkrun hku na le sa ga. Ya masha ni grai tsun taw nga sai. Ya hte shang e mi, anhte gaw sa dum taw nga, alu tam ai rai nga, nawku jawng alu tam nga, nkau mi gaw love song ni hkawn ai, masha ra ai baw hkawn ai. Dai wa shi asu daw n re, ဘုရားစည် ဆုတောင်းထားပြီးပြီ de, achit သီချင်း love song မဆိုတော့ဘူး de, gadi tawn da sai nga. Dai wa mungga na la sai. Machyoi mi tsun ai n re law. Ya anhte ni Karai Kasang hpe tsawra na malai, nang hpe sha nga ga baw ni, dai gaw masha sha rai taw, nang hpe sha nga gaw Yesu sha nga gade ai mahkrang. Na matu nga i, na matu nga. Num wa ta, la wa ta, la wa matu, num wa matu sha rai, na matu. Hpa baw di dan na, na matu nga gaw Yesu a matu, Karai Kasang a matu ngu ai ga baw shadut dat yang gade ram kaja. Dai ni, Tsaw hpe chyu ngu hta, Yesu chyu, kaja rai. Nang hta lai ngu hta, nang hta lai na kaga n nga sai Madu Yesu e Karai Kasang, shi hpe sha shagu. Ya dai ni anhte mahkawn hkawn ai ni, mahkawn ka ai ni, sumtsaw mahkawn na masha ni ra ai baw n ka yang, mying n lu kaba ai na hpe grai tsang. Mying kaba mayu ai majaw love song shawng gan galaw kajau dat ai, rai sai nga jang she di na nga, kat rai sai wa tim, mying kaba wa tim, Karai Kasang matu n galaw taw nga, prat shanat rai sai, bai si mat wa, dai kaw sha htum ai anhte prat. Nang mahkawn ka ai wa, dai hku sha rawng taw i, dai hku sha myit rawng taw i? Masha wa ra ai baw, masha wa ra ai baw hpe hkam sha nna ka ya ai sha re i? Hpung up sara ngai myit tsun. Love song ngu mahkawn gaw hkring mi sha, shi aprat aten hte, aten sha re, hkring mi sha re. Shakawn na nga prat tup mai shakawn. Dai ni anhte shakawn taw nga hymn book laika ni gaw, prat tup sip byin ai. lung chong ai, mungga de hkrak ka da. Dai ni anhte na love song mahkawn ni gaw, anhte n hkring nga gaw, taw shara shagu hkungran kumhpa shara shagu mai hkawn na i? Aga hkungran poi hkan mung, shat sha hkoi chye pyi rat nhta shi yang, mana mat na kun, sui mat na kun, Karai Kasang man e dai ni sha dinghku naw de yang mana mat na kun, si mat na kun? Anhte gaw n-gun la nna, Yesu kaw la nna, mana mat wa na sai hpe Yesu kaw n-gun la nna, sak hkrung na malai, si mat wa na, na majaw ngai si gwi ai, na majaw ngai shana tup dung gwi ai, na majaw ngai hpa mung galaw gwi ai, ap gwi ai, salum pyi ap gwi ai nga. Makam masham lam hta mung anhte ram ting di yang gaw, anhte hpa lam hta mung mai byin mat wa na sha re. Anhte shara tawn ai shut ai mungkan hku. Dai ni chye ai ni sha chye law. Chye ai ni sha chye, n chye ai ni gaw dai kaw grai law ai. 100 nga kaw na tsa lam tang 90 ram gaw rat n chye shi ai. Du ladi awk wa hku sha naw rai nga, anhte zuphpawng hkawm. Ndai zuphpawng gaw, ndai hpawng gaw, hpa baw rai rawt malan re n chye, hkungran poi re n chye, nta dingshawn re n chye, hpa re mung n chye, nang jet da ai, nang lu ai mahkawn, ndai kaw gaw rock hkawn ai baw re i, slow hkawn ai baw re i, tsawra myit hte seng ai hkawn ai baw re i, myu sha mahkawn re i, shara shagu hkrai hkrai, nang jet da ai, nang lu da ai mahkawn hpe galaw hkawm ang gaw, dai mahkawn hpe aloi tungtsa galaw ai, tsi pwa ye galaw hkawm ai sha rai nga. Le shawng de pru na shaloi hpang kaw kyu hpyi la ai asu daw ni marai gade nga ma. Anhte hkau naw ni ni hpe gaw mu ga ai. Masha man e, Karai Kasang e, ngai hpa mi hkawn ai rai timung, hpung shingkang shadan shadawng ai rai u ga, anhte kyu hpyi la. Kadai wa hpang kaw kyu hpyi nna den lung wa nga ga. Kadai wa gade, beng gade wa hpang kaw kyu hpyi la nna hpang ga sai. Lwi wa ni mu ga ai. Nkau mi wa ni hpang kaw kyu hpyi la na nan de mungga hpe chye, kyu hpyi la na, yawng hkra daram dum ai, keyboard dum ai ni yawng hkra hte gumhpum la na kyu hpyi ai. Le bawlung pa gaw ning nga gumhpum taw nga gaw hpa baw rai ta? Ronaldo ni galaw nga na hkan galaw i? Kyu hpyi la ai lam ni rai na re. Nkau mi kyu hpyi na re. Nkau mi gaw kaning rai, nang de kaw yaw, ngai de kaw yaw, nang ndai wa yaw, hkum hkrit yaw nga tsun ai i? Karai Kasang kaw kyu hpyi n-gun la ai ahpum ai lam rai u ga, hpang kaw shawng kyu hpyi la ga, beng dum ai shaloi, worship galaw shaloi hpang kaw shawng kyu hpyi la ga, nawku hpang wa na shaloi woi awn ai ni kyu hpyi ai, anhte mu taw nga. Asu daw ni gade gaw, gade wa hpang kaw kyu hpyi la sai. Shawng kaw du masha ni man e gra hku byin na kun nga, yawng dai hku da di. Yesu hpe gaw n tum, nga hkum hpe sha tum taw nga. Nang prat tup teng ai rang galaw taw. Nang jaw dum ai rang galaw taw. Na kasha hpe nang dai hku sharin ya. Prat tup Karai Kasang a chyeju shaman, chyeju n lu ai. Mu mada Karai Kasang hpe mu tam na n re, gumhpraw hpe sha mu na. Tsawra ai nu wa ni e, tsawra ai music manaw manang kahkau ni kanau ni e, anhte a sakhkrung hkawm sa lam madat, kadai kaw na wa, kadai jaw da ai, nang tingse lu dum na matu nang e hkam ja ai kadai jaw ai, nang ahpek lu mari na tingse lu hpai na matu Karai Kasang jaw da ai le, shaman chyeju jaw da ai. Dai ni anhte ni grai dum sha nga ma ai, htam shi a lu anhte n lu bang. Dai na, sen 3 lu ai, sen 3 lu ai, mun 3 n gwi bang ai. Ten re gaw lu ga nga jang gwi bang de, gwi shaw dik ai lau ban zawn zawn. Karai Kasang mung hpe shadan shadawng ai dum ai lam, hpawn ai lam langai mung n nga. Myit yu kaba re, myit yu hpa re, myit yu hpa re, mahkawn ka ai anhte ni mung, masha ra ai baw sha ka nga ai. Karai Kasang nang hpe jaw da ai shakawn na matu re. Karai Kasang a mahkawn ga ningnan mani hti sai hte maren, Shakawn Kungdawn 33 kaji 3 gaw, mahkawn ga nnan hte mahkawn mu ta, mahkawn ga nnan n pru ai. Sum tsaw nnan sha pru ai. Ai laksan ga hpa baw yang kaja na, hpa baw masha ni ya hpa baw ra taw nga sai, amyu mahkawn kun kaning re kun, lang lang anhte gaw shanglawt mahkawn, hkawn law hpa n ra ai. Love song mung nang hkam sha jang kau. Anhte mana mat na hkra ram ram gaw Yesu hpe n tum hkra hkra gaw n di ga le. Tsaw ai nga, tsaw ai nga mahkawn hpe, prat tup tsaw na nga hpe, prat tup Yesu hpe tsaw na, tsaw ai Yesu ngu gale kau dat. Dai shaloi nang gaw manang ni hte n bung sai, n bung sai, laklai chyeju hkam la na re. Ya sara Chisan mung laklai chyeju hkam la. Ya shi mung sharin la taw nga, moi Holy Cross nga rai nga. Rai timung, n mai ai shanhte shara shagu dajan hkan hkan tung gaw masha ni a man hkan tung gaw, sara kaba wa, sara David Yung nga, Holy Cross hkum di nga. Ya dai ni du hkra shi sharin la taw nga, kaja hpe sharin la taw nga, tsang hte tsang moi n chye na hpe, madum hpe ngai shara shagu hkan tung hkawm ai, kalang lang kyu hpyi ai lam n tum kau dat jang, amyu myu byin, afek kun hten, bek sawng kun hten, daw sawng bawk kun n ngoi wa, dai hku byin. Karai Kasang hpe n tum ai sha, kita katsut na, afek hkying na hpe sha myit mada, myit dai hku byin taw, Karai Kasang hpe n tum jang dai hku byin. Shi nan sakse hkam. Dai ni shanhte sasana grai galaw. Mi ba me ni hpe, lam amyu myu shara hkra anu taw hkan sa ai, amyu myu re, kita ni sharin ya ai, kita ni hpe sak jaw ai, M ni hpe sak jaw ai, kita M ni hpe alu jaw ai, chyi chyi sha law M ni hpe, nawku hpung hkan e masha ni hpe hkan jaw ai. Dai zawn, Karai Kasang magam hta tsap taw nga, dai ni shi lu su nga ai. Myen mungdan gaw, jak kaba, ngai hkawng sha du shi lu lang ai, maigan gaw nang shi lu lang ai. Lu lang ai. Afek company ni, Boss company ni, kita ni. Dai zawn e na shi kumhpa lu ai. Masha ni hpe mung kumhpa jaw ai. Shi mung lu ai. Anhte musician ni, anhte anu pinya galaw ni, dai mahkrun de rai ra ai. Dai gaw sik hta pyi ta re, nang si mat wa shaloi ma nang tsun ga nga gaw, na a matu gaw pahkam jaw ai, pahkam lu ai, asu daw, pahkam lu ai musician rai na re. Dai ni majoi mi dum sha na, tam sha hkawm na, lu sha hkawm na, aprat hpe n jahtum ga. Dai ni musician grai byin byin rai ni asak, 40 ning jan, 50 ning, jau jau kaw na wa mat ai ni law law rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a magam bungli hta galaw ai ni hpe shi aten jaw nna nan, anhte hpe asak jahkrung ai re. Dai majaw, aten lu ai shaloi, aten naw wa shaloi, anhte atsawm shakut ga, Karai Kasang a mahkrun hku na tsap nga law. Nang grai pyaw ai nsen, Karai Kasang hte hkrum ai nsen rai u ga, Karai Kasang hpe myit kraw kata kaw na, aten lu jaw ai, shara lu jaw ai, tatut lu galaw ai musician anu pinya rai u ga law. Yawng hpe tsawra let, kahkau ni, kanau ni, manaw manang ni, kahpu kawa ni yawng hpe n-gun jaw ai law, yawng hpe Karai Kasang wenyi myi hpaw ai, chye na ai mahkrun jaw ga law, yawng hpe chyeju ba sai. ယေရှုကိုယ်တိုင် နှလုံးသားထဲမှာ နေရာပေးပါ။ ပျော်ရွှင်ကြည်နူးဝမ်းမြောက်လာမှာပါ။